Hvað að leggjast í dvala? Jú, sum dýr leggjast í dvala, þau nánast fara bara að sofa mjög djúpum svefni yfir erfiðasta tíma ársins þegar lífsbaráttan erfið. Þetta gera birnir, ýmis nagdýr, fullt af dýrum sem gera þetta. Þau sem og það eru til nokkur þrep í þessu. Fullkominn dvali, að þá lækkaðu líkamshitann sinn nánast niður í bara 2, 3, 4 gráður. Þó að venjuleg líkamshiti sé jafnvel yfir 30 gráður. Og þá hægist verulega á líkamsstarfseminni, þau anda kannski bara einu sinni á mínútu eða eitthvað og örfá hjartslög á mínútu. Þannig þurfa þau ofboðslega litla orku. Geta safnað á þessi smá fituforða og lifa þannig sofandi í þessum aðstæðum í margar vikur, jafnvel mánuði. Það hins vegar ekkert rosalega mörg dýr sem leggjast svona alveg í fullkominn dvala. Það algengara að þau leggist í svona hálfgerðan dvala, það að segja, að þau lækka líkamshita sinn ekki svona mikið. Og þá sofna þau, en þau geta vaknað aftur og sofnað og vaknað, sum vakna og fá sér að borða, fá sér að drekka, kúka jafnvel eða eitthvað og fara svo aftur að sofa. Geta sofið í 2 vikur, vaknað í svolastund og sofnað svo aftur. En þá það ekki svona djúpur svefn. Síðan það til, og það stundum ekki alltaf kallað dvali, stundum kallað mók eða dá eða eitthvað, að það eru dýr sem keyra líkamshitann sinn niður nánast á hverjum degi. Kólibrífuglar til dæmis, gera þetta margir hverjir. Það kostar svo mikla orku að fljúga svona hratt eins og að sveifla vængjunum eins hratt eins og þeir gera. Og þeir eru litlir og þeir geta ekki borðað mikið í einu. Þannig að þeir myndu bara deyja hungri yfir nóttina. Þannig að á nóttinni keyra þeir líkamshitann niður, leggjast í, þetta ekki mjög djúpur dvali eða svefn, en þeir lækka samt líkamshitann sinn til þess að spara orku og svo vakna þeir aftur upp á morgnana. Þetta líka þekkt hjá leðurblökum. Ekki bara endilega á nóttinni heldur það getur verið þessum í nokkar daga. Þannig að dvali eitthvað, við sjáum mörg fyrir okkur birni sem að leggjast í hýði í marga mánuði, að það sé það eina. Þetta flóknara og það dýri leggjast í, misdjúpan dvala.